no vamos más arriba, está muy alto, ¿no? Está muy alto. Está muy alto. Ya no podemos caminar más. Vamos a llegar acá arriba, tío. ¿Ya podemos llegar? Para allá. Bueno, Ok. vamos a seguirlo. Si nos salen los osos. Yo con tenis, ¿sí? Yo creo que aquí, porque si no, vamos más para arriba y no tenemos con qué fijar o llegar sortido. Lo bueno es que aquí nada. Una ardillita ya. Bajaron mucho ahí a la calle. Traigo bien frío la cachete. Traigo helado. Despacito. Vamos. Claro, ahí está una mina. Acá están los trenes del año 1944. Miren, todavía conservan este tren. Vamos a ver aquí la gráfica.
A ver desde qué año es este tren dio servicio. Miren, aquí está el gráfico. Hacia el lado esto. Qué tremendo motorzazo que trae. Denver, Lesbio y Gunnison. El 01. Mire. Aquí donde está este tren, está localizado aquí en Breckenridge, Colorado. Hay para la gente que le gusta venir a tomarse fotos, hacerse un pequeño video. Va a estar disponible en la página de Facebook. Voy a enfocar aquí el letrero este para que lo busquen ahí en el Google. Ya vienen aquí a tomarse foto. Aquí hay gente tomándose foto. La capacidad del tren este, 50,000 libras. Ahí si les gustó este pequeño video, suscriban, denle like y compartan. Ya nos vemos en el próximo video. Chao.